Siwt allwn ni wneud gwleidyddiaeth yn fwy diddorol I bobl ifanc? Wel, trwy gael bobl ifanc I ddod mewn a dylanwadu arno ni yn y cynulliad. Er enghraifft, bod nhw'n dod mewn ac wrth agor ni dogion, dwy ar pwyllgor bobl ifanc, plant a bobl ifanc, a'r ffordd orau i'w dylanwadu yw mynegu eich barn. So mae eisiau nhw ddod at ei gilydd a penderfynu beth yw y priodrebau nhw ac wedyn dod a trafod gyda bobl er mwyn cael eu cefnogaeth nhw.